Rasta yíanot aññí aiccí de noó, tuáñra ainno de añáre rasta yíanor mazé. Añár hosór gán ki? Assalamu alaikum. Aziyar video ibár mazé uggúa melafuar kaháñire hoiyúm. E kaháñi yíanottú onorá becá becí jinis ókkol cíkit faribá. Somcida maiyafua óilde 14 bosór. E Somcida maiyafua ibáye gura táide maúare hárai félaiyé. Íba bafor átor mazé dhoóñr óiye. E maiyafua ibá kelas 6 or mazé fanná foré. Maiyafua fannár mazé bicí barik. Aññí fanná foriyóre añár somajor mazé bodda uggúa dhaktor boniyum. E acá yían ibáttu accíl. Mogor afsús, íbattu zotót mazé kelas 6 céc ói zargói, thaim yíanot zaiyóre íbar baforé hárai félaiyé. Baf zotót mazé duniyaittú fúrai giyói, e Somcida besára ói giyói. Íbattu háiballa kossú nái. Íbattu zotót mazé háiballa kossú nái. E fara yíanot zibá lidar, étare góror mazé giyé. Górot zaiyóre lidarottú modot kúzer. Aññí uggúa kelas 6 or maiyafua, añáre ekkán ham do. Aññí onorár mazé ham goríyoré ciríf báttun háiyum de. Tui hon maiyafua, añáttu ham soódde? Añár góror mazé zunún ham goré manúic asé, ún tottú aró barik barik. Tottú búk laiggé dé né? Tui bát háiyóre zagói. Añáttu zinín ham asé, inín or mazé already manúic asé. E farar lidar ibá maiyafua ibáre ham no de. Ehón maiyafua ibálla honó ham no miler. Besirittú maa nái de nái. Bafói yó hárai félaiyé. Fara yíanor mazé zudún manúic asé, zudún gór asé, fottí górot zai zai íbaye modot ókkol kúijje. Modot honíkka no goré. Fúranti zaiyóre íba honó rasta no dekí baade íba ekkán bodda gollor rastar mazé foóñsi giyói. Íba hórafi ham gorí gorí nizor faittó sola. 2-3 mac baade íba asimir mazé peknen ói giyói. Íba zotót mazé peknen ói giyói goi, farar manúic íbare ekzonó deit no farer. Íba zudi duanot giyé dé óile, duanor mazé honó kessú no biser íbare. Honó ekkán górot giyé zaga no der. Íbar góror dháke zunún manúic asé, íbare baár gorí diyé maiyafua íbare. Baade íbaye nizor foran nize dibolla bóliyoré faisala loi félaiyé. Aññí moribár agottú ki añárar farar lidaror hañsé ki aññí zaiyum? Ílla hoiyóre baade maiyafua íba étarar lidaror góror mazé giyé. E maiyafua, tui añár góror mazé no gólic. Tui zodi añárot góillot dé óile añár górot zun asé, uúnoddú hóraf ói zaibói. Toi baade maiyafua íbaye hoódde, mamu, tuñí añár hotá ekki fúno. Aññí hóraf óiyi dé noó, tuáñra banaiyé dé añáre hóraf. Rasta yíanot aññí aiccí dé noó, tuáñra ainnó dé añáre rasta yíanor mazé. Añár hosór gán ki? Añár dhíkkan uggúa ekin fua, cóñça háre maa hárai félaiyé. Ótoto aññí continuously fanná forat accílam. Allar hókum, añár bafó duniyaittú asimir mazé giyói fúrai. Foóila cúruttú tuáñr hañsé accílam. E thaim yíanor mazé tuáñttú ekkán ham kúijjilam dé, tuñí ham diyó né? No do, nelai diyó. Tuáñr dhíkka zudún fara yíanot manúic asé, bekkúnor hañsé gilam, honíkkaye añáre ham no de. Tuáñra zodi añáre ham dita, añáttu hóraf rasta yíanor mazé añára no zaitó. Bái boin ókkol, histori yíanottú onoráre e ziníccán hoitó saidde, añárar somajor mazé yó boóut maiyafuain morotfuain ókkol asé, zarár maa nái, baf nái, mogor añárar somajor etarár zimma no loi. Mogor añárar somaje etarár zimma no loi. Mogor etará zodi kessú hóraf ham goijjé dé óile, somajor manúic zudún asé bekkúne técerai dé aró. Técerai dé asé dé, faida hásil goré dé asé dé. E maiyafua ibá endilla, morotfua ibá endilla. E maiyafua ibá endilla, morotfua ibá endilla. Honíkka etará ocánti gánoré buzíbolla no saá. Mogor étara ekkán zottór mazé bodda hórafi ham gorí féle, ziyánor zoriya somajor hóti ó. Ótunor mazé somajor manúic bordac gorí nofaré. Añárar somajor mazé ze maiyafuainún e halotor mazé asé, tarár zimma zodi añárar somaje zodi loidde óile, tará añárar hotár baáre zaite ekká gorí óile báfibo. Ehón étara nomaner de kiyólla? Ehón tará hóraf ham gorér, hóraf ham gorér din saiyó tákir añára. Mogor hóraf ham yíanor zoriya zodi somajor hóti ódde óile, ek fúça dó bordac nogorí. Etálla bái boin ókkol, yián ekkán somajor zimmadar bútore gólí. Acá gorí de aññí istori yiánottú aññí ze hotágan buzáito saiyí, e hotágan buzí faijjó buli acá gorí añár. Assalamu alaikum.